Teumirnae hawr-eu nymqmar teu laeq lmr de, marmar naeq tae-aq, marsanrkhof-aq, miqnawq teugar micaer nawq-eu deuq arbawr laer dawq-eu teu, nymr nymr ngaq nymr-eu taq nga laer nyiq pu-aer taq nga. Siqnya mawf-a nar, gar myavcawr lawqmur tov gar jir naeq lawqmur teu, miqbeu saqduq lawqmur-ar pursuk-ir dawq-eu teu, yawkhoer yawkhoer teu, teu, miqnawq teu, nga-iq, teugar ghaqceq bisaer-a lawq ghof-awr nae, maeqtaq-anr nae teu nae bof nga nuiseuq, uiqnar yawnaf-anr nar, teu nymqmar nga lawr, teu nae laeq garkur nmr de. Siqma tawvma pyaq-anr ghaqceq bisaer laeq-ar. Deuv aqnawr-aq, aqma bof bof laer maq kur law mir-a aer mir-aer hae. Mawrnyir yawkawr caev-aer siqma tawvma pyaq-anr ghaqceq bisaer laeq-awr lof-aer nar, heu nae jawr-aq, zaq-anr nyiq ghaq arcuir bi dawr ghaq nar oe-aer jir, maqlanq mawrlanr aqma khoerdzaq ler, garma luf-awr kawqlanr nae coer taev-aer hae, maqpar tsaqler nya. Losaef shawr, haeq heu maqda nae janr-a le, aqduimaf nymr kharyaev yaev-aer nae tiqkhof tiqpov teu siqma tawvma pyaq-anr nae tae-eu deuq, arhu teu lawrkhanq mrtaq-anr nae darlaer kataq-ar siqma tawvma teu tae taq-anr nae, maqlanq mawrlanr aqma maqlar, jeqshir jeqnar-iq maqlar, puq maqlar ur nya. Khoermirnae mawrhuiq mawrnyir, mawrnyir mr de teugar janr-euq teu, mawrnyir nae saef-aer maqlanq mawrlanr aqma. Khoernar-iq uqlar, khoernar-iq maqlanq mawrlanr aqma teu mawr deuv saef-aer nar le-aq ngar, maqlanq mawrlanr aqma nymr le-aer nar, aqdzawq ghaq aqma bof bof, aqma bof bof, aqganr ghaq aqbui paqpaf-aer heu khof, aer-awq, aqma bof bof mar-aer khoer pan-awq aernaeq nga mawrnyir-aq. Khoernar aqdzawq ghaq pan le-aer nar coeq ur le-a. Aer, nawqma nawq maqmuiq aqgar jav le aer-a. Aer, aqdzawq ghaq haer urgar bi teushir maqya jav mae. Aer, coeqdav le-aer nar aqganr ghaq-eu ka maqjav aer. Aer, nar aqganr ghaq-anr mawrnyir nyaeq cuf-awr bi bafka laf ler-a. Bafka le-aer nar toeqdaef toeqshir gawqyoeq, toeqdaef aqgeu paw toeqshir aqgeu paw-a narhaq nga. Aqdzawq ghaq toeqdaef paw toeqdaef mae, toeqshir paw toeqshir mae. Aqganr ghaq toeqdaef paw toeqshir mae, toeqshir paw toeqdaef mae nga. Khoer mawrnyir nae tiqkhaeq mawr aqdzawq toeqsaef, tiqkhaeq mawr aqganr ghaq toeqsaef. Aqdzawq ghaq toeqdaef-aer nar hawq hawq hawq-ur. Aqganr ghaq toeqdaef-aer nar ngoer. Toeqdaef haw toeqsaef haw yawmuir janr ghaq-ar nar, nyiq ghaq luf, nyiq nmr luf toeqsaef yaf-ar nar, toeqdaef toeqshir gawqyoeq-anr baf-aer ir-awr, maqlanq mawrlanr aqma dzaq ngaeq dzaq dzer teu duq miqgui gui aqkuir miqganq ganq taq-eu, toeqtsaf toeqtsaf toeqtsaf-aer toeqdaef-anr, toeqdaef jir laf-ar nar, aqpir zaqmawf nyiq ghaq, aqbur zaqguq tiq ghaq-eu nae tiq ghaq nyiq ghaq sheuq-awr nae, hmq puq tur pi-awr uqshuiq laer tur lar-a. Or, haw-ar nar, nar-iq, aqbur zaqguq nyiq ghaq khoer-aq tiq ghaq ngar taq smq lawkaq-anr bar bar dov-anr miqdzaq dzaq-eu, arnav muiq ngaq nya. Tiq ghaq nar ghoeq lawkaq-anr bar dov-anr, nar-iq ghoeq lawkaq-anr bar dov ghaq hmq puq tur-aq danqdan-aq hmq meuq paer muiq dawq-anr khoertav, taqcoeq laer caer yurdav-anr nae, khoerghaq-anr khoer bi pi-awr, smq lawkaq gar bar dov ghaq-aq, danqdan-aq taqcoeq paer caer dawq-anr khoertav paeq mr baw hmq, hmq meuq paer muiq cov dav-anr nae, khoer bi pi-awr, khoer aqpir zaqmawf nyiq ghaq toeqsaef yaf-awr, aqbur zaqguq-anr nyiq ghaq sheuq-awr lawrgawv cawq dav ngar mawrnyir-aq, aqyawf ardov aqgeu gar jawr maqsiq-aer mawrhuiq pov ler. Ler nar, lawrgawv maer lekeuv-a nar, ur, khoergar armyawf maf jawr-eu dawqpae lekeuv-a nar, armyawf maf tiq mawr lawrgawv-anr lafsiq paer dzae lafceq siq jawr-a. Mawrnyir haw-ar teu, ngaq aqyuif-eu ngaq ardov lafsiq paer dzae dur nga. Nyar nyar nyar-iq taef-a. Nymr diqsaef-aer bi le khawf-anr cafdzaq ler. Nyar nyar nyar-iq taef-a. Diqsaef-aer bi le khawf-anr cafdzaq-awr le ngar. Armyawf ma-anr mawr diqsaef. Bele tanr bele bele diq. Teu nae tiqjeq maqanr-eu bele teu-aer can-a mawrnyir-aq ur-aq-euq yur gha-euq. Bele Bili khanq khoer-aq, hawq mr dzaq nya, nymr caef dzaq nya beu, armyawf mawr diq taef-aer saeqjir kar-awr gharcaf-awr dzaq-ar le nga nae ja. Lawqgawq mae lekeuv nae-aq, khoer paeq taf laf yawf-awr bawr dav nga jer hae. Mawrhuiq, armyawf zaq taef-aer yawpur yawler, aqhur, ardov aqjeq janr dav le, hu, nawqtu, lawrgawv maqmawr-a lor laer, nawqtu jawr maqmawr-a lor aernar, aqtsu-aq maqmawr-a, armyawf ma tiq mawr jawr lafsiq baerjae tiq tiq jawr-aer teu nga, yuf lafsiq baerjae dur nga aernar, nya nya nya-aer cae-ar nga, diqsaer bi le khawf-anr shaqdzaq ma. Aqhur, aqcircu aqcircu nymr sanqpaq gaq-a. Aer jeq, oekawr oekar-awq. Aernar, kuirgov zaq lafghof zaq-anr maqyur ka nya nya, haeq-anr dzae ka le-awq. Aernaeq lafkhoer tiqkhur naeq-a, mawrnyir-aq, armyawf zaq dzae ka le-aer haeq tsawq bi ga saef. Arpaer lafkhawf yawnyir nga paerkhanq tsaq tiqkhur, paerkhanq paertsaq paer tiqkhur naeq-a dzae ka le-aer paeq-aer bi ga saef. Teu paerkhanq tsaq yawnyir nga kaqyanr paf coer la-aer, kaqyanr coer tiqkhur naeq-a dzae ka le-aer tawq-aq gar paf. Teu mir paef, kaqyanr deuq yawpaef maqpaef-eu povmawr nya mawr-ir jav ghaq-anr jer mirkhanq-anr taf. Ngar nar tiqtaf mawr-aq maqpaef-a laer, gaqsaef yir-aq-anr nae jawr-aq zaqkale ngar nar, kaqyanr laer-aq khoer byawqma jaev dur-eu mawrgor, yawghoe maqghoe-a. Yawpaef tiqgar maqpaef laer tiq hmq maqjav. Khoer nae ga paef-eu khoer paef lmr de. Armyavni dawqtsuif naq nya mawrhuiq mawrnyir garkawv-aer te, teugar lawrkanq mr-aer siqma dawqma tae-aer teu, nyiq, teu, kaqyanr paf yawpaef arlawq. Nar, mawrhuiq kar nar dov-aer naeq nga. Heu, aqbur nyiq ghaq sheuqnmq-eu dov-aq laer, arnya nmr tiq ghaq tiq ghaq geuf laer ma, aqgeu ghaq tser-awq nawr tser-awq. Aernar, khoer, ngaq taf smq law kaq ghar bar ghaq-ar luf boeq laef-aer nae sheuq-eu can nga. Khoerghaq tser-aq jer, hmq puq tur jir nawr khar tser mawf tser. Aer-aq nga mawrnyir-aq, nar khoer khoertav paeq hmq baw hmq-eu da taq-awr tser bi pi. Khoernar, tawr diqsaer bi le khanq-anr shaqdzaq ma-aer armyawf sanqpaq gaq-anr. Or, armyawf sanqpaq, taqghoer siq taqir siq, yarkhaq ja-a. Aer-a jer, maqdan-ar-anr siq sanqpaq-or, tov ngeur nar yarkhaq maqja maqjuq-ar nar, ngar laeqhmq lar. Aernar, yawkawr-aer miqdzaq ngawq uiq-awr jan-anr nar, teu khaqlo, ghaqtaeq teu khor teu puiv-euq nga, puiv ner-a. Danlar ma lor, aqcuiv maqdan-ar siq. Miqdzaq lavnyae nawr nawr, danlar ma lor, aqcuiv maqdan-ar siq. Smq pov kur-aq, armyawf sanqpaq, danlar ma lor, danlar ngar nymr pov-aq oe-awq. Heu, aqpoeq sar yir nuirgawq maqdzeuq ghaq nga aer lor. Sanqpaq bi nuir aernar hae, armyawf sanqpaq mawr oe-anr jer puqluf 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 oe-anr, yarkhaq ja ler-a. Sanqpaq yarkhaq ja-aq, aqpoeq sar nuirgawq-anr nuir nae ja lmr. Mawrnyir-aer khaqlo puiv ner-euq khoer, ghaqtaeq smr khoer ciqtaq-ar hanr nuir-awq. Aqpoeq sar nuirgawq-a. Aernar, khoergaq nuir ghae-a, tser gur-awr caev hae dawqkhmq-anr dawqgha baw le armyawf nymr kov yawqmawr nar, khoer nae aqpoeq sar nuirgawq-anr mawrnyir nae ghaqtaeq smr khoer puiv ner-euq gar nuir-anr nae khoer baw-aer-aq nga. Khoer caev, caev jir nyiq mawr oe tiqnaeq, ghaqnuir smq mawr oe tiqnaeq, ghaqnuir-aq maqpar ja le-anr caev byov jir-anr armyawf-aq, ngaq-aer sheuq-eu ghoflar. Ghoflar nar, irkanr uqkeuv lar. Yawqnyaf nmr nymr ghoflar. Ardov aer nga, arnyaf nmr, miqzaq aqgeu aqmuiq maqmuiq laer lawrgawv-aer cuf bidzuif-aer nae terhaw ma laer aer nga mawrnyir. Or, lawrgawv sheuq-eu ir-aer nae duq bipuf-a. Ngaq bawq ngaq taf arbar bar haw nae, mawrhuiq-eu miqzaq, mawrhuiq sheuq-eu ghaq smq lawq ngeur maqbar dov nga jer. Or, mawrnyir-euq miqzaq ghaq ghoeq lawq kaq-ar bar dov. Arnyaf nmr, Heu miqzaq-eu hmqpuq tur aqgeu ghaq-eu muiq maqmuiq laer beuq haw ma. Beuq haw nae-aq, mawrhuiq-eu miqzaq-eu hmqpuq tur-aq, danqdanq taqcaer caer taef, khoertav hmq muiq baer muiq-eu myav hmq-eu da taq taef. Khoer, mawrnyir-eu miqzaq-eu hmqpuq tur beuq haw nae-aq, khoertav paeqcaer paecaer-eu dav-awr danqdanq taef hmq baw hmq taef-aer hmq muiq baer muiq taef nga. Aqhur, aqdui aqnyir heu-aq, aqdui-anr ghaqpyawq pyawq law-aq nga-ir laer sharnoeq-a. Maqlar nga maqlar, aqdui aqnyir heu-aq laer aqyawf yawmuiq geuf-awr, mawrnyir-aq yawmuiq geuf-awr nae aqyawf-anr yawdoer bigeuf-a nga. Nar, laer uqcif paw yuf-aer nar, aer nga jeq, nuishawq-aq, ghaqter banq laeq-aer yar mq, aernya nmr tiqjeq dzaq maqjav nga laer, ardov ghaqter banq laeq-aer la. Aer nga mawrnyir, khoer janrlar ghaq maqghoe-eu maqsiq nya, maqnoeq dov-awq-ar lawr. Mawrhuiq-aq ghaqter banq laeq-aer nar, laeq laer laer-a jaqlaer bi aqgar jav nga laeq-aer-awr jaqlaer bi laeq mawr-aq, jaqgav coer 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 baftaeq yaf nga. Jaqlaer bi-awr, jaqlaer bi-awr baftaeq yaf nar, khoernae jawr-aq, uqle-a, uqle-aq, or aqnyir-or laer, nuishawq-aq, yawnav-aer ghaqpoer doerlar nar, ghaqteq banq tsawv tsawv-aer geur, ghaqteq banq yawshuif, nymr-anr banq taq-eu mawr yaf-aer laer, ngar tsawv-a nar nawr nawq de, aer-a, ganq baf-awr miqbov maqjav-eu nae, khoernar, aer nga mawrnyir, laqkhaq tiq caer ghaqpoer doerdov-ar coeq ghae le-anr, nyiq nmr loq ler-a, khoer, jaqlaer bi-aq luvluv-aer yawqnav-awq, khoer tanq-eu beu-awr, jaqgav coer kaq taq, luvluv tanq-anr nar, mawrhuiq-aq ganq baf-awr ter-anr, ter nar mawrnyir-or, khoer nawq aernar, ter nar, mawrnyir gar nawq aernar, gar nawq paef-aer gar anr-aer-anr, daqoq, gar anr-aer nar, bae sanqpaq nymr-eu gar dav-aer-anr, heu maqjav jir-aer gar maqghof lar nya nar maqjav khmq de, yaqguq kharjav maqjav daqoq-anr jav anr laer aqteu, heu nav-ir jav nya-awq, daqoq-anr maqjav anr keuv-a. Nar, byav sanqpaq nymr-anr gar dav-aer nar, byav sanqpaq nymr danq arhu zir-anr nae-euq, arhu nae tsawrhaq-euq ghaq sheuq-awr-anr, tsawrhaq tsawrhaq laer tae ghaq civ pyav nya yawmuiq-anr noeq-a, khoer gar dav-aer nar, tsawrhaq tsawrhaq maqngeur khof-awr mawrnyir-aq yawganr-eu, tsawrhaq tsawrhaq laer tae tsawrhaq tsawrhaq maqngeur khof-awr, haer tsawrhaq tsawrhaq maqngeur mawr pyaqkhanq bof paef-aer urle-awq. Aernar, pyaqkhanq bof paef-aer ur-aer nga. Ur-aer byav sanqpaq maqjawr nae ghaq nga khoer. Aqjeq ghae le narhaq nga. Ngaq ardov nae-aer ghaqtiq bawq tsov tsov le-awr jaqlaer byoer gar anr-aq nya aer-eu nga. Ur, tov taq aer le. Nyir lo nawqshanq ghoflar nar, sanqpaq ghoflar nar, haeqba guima yuf, aqcir cu yuf laer, sanqpaq ghoflar nar, jirbaq-eu gar jir ya martsaf, bituv sirmyaq-anr gar, sirmyaq kawq-awr gar jav laer, tanrkur dm le bituv sirmyaq siqnya ma. Heu siqnya, heu tu, heugar jav laer, nyir no jirbaq sanqpaq ghoflar nar, jirbaq ciq-awr, aqjeq ghae le aernar, aqkhoq aqshanq maqmawr-euq nanr karlar mir-a laer, aqkhoq aqshanq ghaq mawr le aer laer, jaqlaer doer gar anr-aq nya taq aer de laer mae. Nar-euq yawganr-eu mawrnyir-aq siqnya beu. Khoernar, nyir no nawqshanq ghoflar nar, khoer ghawqtoer ner dziq-awr taqkhanq-anr nae uq urlar de laer taqguv laer maeq nga. Byaqzanq dziq-eu ghoflar-eu khoer-aq, khoer aer nga, ghawqtoer ner dziq-eu ghoflar aer-aq, nawmaf shaeqkaq